Telecuraçao. Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos te i atrobe kompartiendo ku bosnan un programa atrobe interesante. Interesante pasobra nos ta bai kombersá di un lugá ku di un manera of otro nos tin hopi di haber ku e lugá ei, ta nos aeropuerto. Dikon? Pasobra ya ta nos entrada, nos salida kada bia ku nos ta bai bin for di Kòrsou i tambe entrada di nos turistanan. Aeropuerto m'a yega di di eksperensiá mas ku un biaha, no nesesariamente awor aki, pero for di añanan ku nos ta bai bishitá aeropuerto, ora bo ta keda te lat pasobra un vuelo tin delay, bo ta warda un hende ku e no a yega òf algu asina. Anto bo ta ripará kon aeropuerto ta kuminsá bira bashí, tur hende ta kuminsá bai kas, lusnan aki aya ta kuminsá paga, esnan tin negoshi, esnan bira for di aeropuerto bieu. Anto mi ta sinti semper independientemente ku ta masha hopi kompania tin eiden, pero tur huntu ta bira manera un famia. E bewaker ku e renta kar ku esun ku ta bende kuminda ku esun ku anto ora ku bo ta mira tur hende ta yama otro te mañana te hende ku no ta traha den e mesun instansia un taksista ta yama un bewaker te mañana pasobra tur ta kombibí bou di e mesun dak kada un kumpliendo kon su funshon. Nos aeropuerto komo imágen, nos aeropuerto komo entidat, komo institushon, komo kompania, ami ta sinti ku e ta mas den nos komunidat awendia, e ta mas partisipativo, nos tin manera un un relashon mas habrí ku nos aeropuerto. I ta p'esei awe nos tin huntu ku nos Faina Hasseti. Faina ku nos konosé di tur tempu, tur e kampañanan di Chepi, di UTS, tur e kos ei awendia komo e e kara pa e parti di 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 relashonnan di di nos aeropuerto i nos ta kontento ku e ta seka nos pa nos papia di tur e detayenan ei. Faina un felis anochi, danki pa ta ei hunto ku nos atrobe. Nos Bon nochi German, un placer semper. Faina, ami ta sinti ku bo bo den aeropuerto bo ta ora ku pasobra nos a yega di traha ultimamente den diferente evento tras di otro ku aeropuerto a realisa i i nos ta sinti Faina Como como e persona cu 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 ta carga responsabilidad no si un be aki nos a bay papia di su di su director CEO etcetera pero Faina ta un persona cu ta cana bay bin manera henter bo bida pa traha den aeropuerto Asina mes. Con bin e e e e e e familiaridad ey cu bo funcion Cuanto aña bo tin caba den aeropuerto? Januari binti binti, ke men eigenlijk cuater aña y Cuater aña. nuebe luna. Ke men. Laga nos bisa Cu no ta hopi. E no ta hopi, pero e ta sinti manera forever. Si, si Bo ta sa, pesey e mi ta ta bisa bo, so den si. cuater aña, no solamente bo ta domina, bo ta haci un pregunta, bo ta puntra, eh, eh, mi tin cu bay dje, no, fai no tin contesta pa tur cos. Pero e manera con bo ta desaroya bo trabou di tur dia ta manera bo tin henter un bida trahando na aeropuerto. Ya, mi ta kere ora bo tin pasion pa algo, wak, mi gusta mi trabou, ke mi trabou bo por ehersé yen kaminda. Pero ami semper gusta e kamindanan ku tin, kaminda tin dinamismo, kaminda tin kambio, kaminda tin challengenan. Challenge tambe ta algu ku ta tene bo skèrpi, bo sa, ku kos no ta muchu fásil semper. Pues ami ta gusta e balansa ei. Anto, ya, mi gusta mi funshon, komunikashon, e marketing komunikatsie, e henter e parti e interaktuamentu ku personanan. Sí, bo sa, e relashonnan ku bo ta. ku bo ta build up atraves di añanan, e amistatnan nobo ku bo ta haña, e kontaktonan nobo. Bo sa semper porta ta habri pa bo un kaminda òf si kaminda tambe porta ta habri pa e hendenan. Ke men e ta e ta un trabou hopi dushi, un trabou fulfilling, mi sa kon ta bisa na papiamentu ku ta ku ta yena bo kurason tambe. Anto ami ta bisa semper si bo ta hasi algu ku pashon, ku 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 e amor, si bo ta hasi loke bo ta gusta, E por ta un luna, e por ta sinku luna, bo ta bo ta duik den dje, bo ta siñ'é, bo ta gusta e materia, anto bo ta bo ta ehersé bo trabou. Anto mundu di aviashon ta asina fasinante, mi no tabata sa ke ta asina fasinante. Sí, no? Sí, paso aparte di hasi bo trabou direkto ku ta e parti komunikashon, komunikashon den un área manera antes bo tabata den telekomunikashon, awor ta den aviashon. Anto ta un kos kompletamente distinto pero ku tambe ta yena bo. Sí, sí, paso ta ta atrobe ta algu nobo. Bo sa ta kosnan nobo ku bo ta bay siña, anto e ta manera bo ta bisa e ta algu hopi regulá tambe no. Ku hopi regla i prosedura kiko por kiko no por ku ey un mundu ku eigenlijk tur dia te ainda di nobo German mi ta siña algo nobo. Ya, ya. Gewoon hopi Sí, great. paso bosan tin ku tene kuenta ku e reglanan propio di e kompania ku ta e franchise ku ta maneha aeropuerto. Bosan tin ku tene kuenta ku nos leinan lokal. Bosan tin tene kuenta ku regulashonnan internashonal di ku Korekto. ke men yen di detaye, no? Yen di detaye, si. Great, great, I great. manera bo a bisa tambe, detayenan vooral loke bo a bisa e kambionan ku ta bin kada bia òf ku atraves di añanan tambe a bini di seguridat, di tur eseinan, bo sa nan ta kosnan hopi estrikto. Korekto, Si. korekto. Faina, pero ultimamente loke mi a bisa den e komentario di introdukshon, Nos a mira nos aeropuerto no solamente mas presente den comunidad, pero mi ta sinti mane cu mas deseo di ta mas presente ainda. E introduccion di un logo nobo cu cualkier compania ta introduci un logo y ya, nos tin un logo nobo riba letterhead, riba tur computer, pero awendia Bos a hasi un esfuerso di di reuní ku medionan di komunikashon, reuní a traves di prensa yega na e e e komunidat pa splika ku tin un logo nobo, tur eseinan. Unda e filosofia ei ta sinta di di un aeropuerto ku antes tabata ayabanda, mi ta akorda aeropuerto Page ku tabata promé den ofisina di turismo, semper nos dor di prensa nos a tin kontakto ku aeropuerto semper. Señor Maurice Adriaans, un tempo mas reciente. Pero awendia mi ta sinti manera un intencion, un, un, un filosofia di ta mas parti di e comunidad. Dikon? Prome ku tur kos, loke bo a menshoná awor a traves di prensa, klaro. A traves di ken otro bo ke pa nos hasié, German. Si prensa pa nos ta hopi importante, hopi, anto di semper, no awor na aeropuerto so, ta relashonnan, uf, di años ku mi tin ku mi mi amigunan di prensa, asina mi ta yama nan, ke men di bèrdat bèrdat, pasobra ta nan tambe ta karga bo i yuda bo karga hiba e mensahe. Bo a komprendé? No tin otro manera. Sí, sí. Bo a komprendé? Pero, pero laga, pero laga mi sa, Faina, tin un otro kos, al César loke ta di César, ku den bo no tin un persona ku konosé e materia di komunikashon i bo ta un solushonadó di problema. Paso tin hende ku independientemente ku nan ta traha den e área di komunikashon ta un persona ku ta blokia tur kos ku no tin no nos ora ku nos tin e press release nos ta mand'é pero ora aki boso no por drenta boso no por hasi boso no por ora no por no por pero mi ta kere ku e filosofia pa bo desaroyá bo tarea bo responsabilidat. Ta p'esei tin un palabra ku yama eksperiencia, definitivamente, formashon riba un tereno. No, Pero bo ta klaro, un i- solushonadó di problema. Ke No, men, no, danki. ora ku nos no por haña algu, si nos no ta haña un, un no, sikiera nos a haña un mientras tanto. Pasobra semper mester tin, pasobra nos tin un tarea duru tin biaha. No por drenta un kaminda, no por notisianan ku tin biaha, maneho. Ta bisa, no bisa nada prensa ainda, ya, un, un comunicador no por viola esey. Pero semper tin un, un manera un, un aliciente cu ta bisa Sí, sí. tal cos, no? No, pasobra ami ta bisa wak, bosan tambe tin bosan tarea, enton esey ta bosan tarea. Sí, Anto sí, sí. e con cu bo bir'é, German, nos mester di otro. Sí, Bo a comprende? sí, Ke sí, men sí, bo sí, mester sí. habri porta pa otro di un of otro manera, anto berdad tin bia un cos por ta no ta toca abo na na comunica esey, Pero por ta por dirigí bo na e persona ku sí e ta toka, bo sa tòg pa bo haña bo notisia òf e informashon ku bo ke sa ke men ya ta ta tur kos den bo kuadro si bo por dikon no. Anto di di ta juist bo ke trese bo informashon positivo, tin bia por ta tin algu negativo tambe ku a sosodé, pero tambe bo ta trese dilanti pa komunidat sa kiko a pasa, dikon el a pasa, anto kiko bo ta bai hasi pa e no pasa mas. Bo komprende ke men ta komunikashon ta. Hopi importante i esensial den tur sentido di palabra, den bo bida privá, den bo trabou, na skol, entre amistat. Ku komunikashon pa ami bo ta solushoná hopi kos i bo ta evitá hopi kos tambe. Hopi problema, sigur sigur, sigur sigur. Komunikashon ta un yabi masha masha importante. Ègt ègt ègt, di bèrdat. O Faina, saliendo un tiki for di e parti mas protokolario, mas mas serio di loke nos a bai kombersá un bes aki, pero resientemente mi ta suponé ku bo ta tin man yen ku un un operativo di North Sea Jazz Festival paso yen di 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 celebrities ta bini yen di hende ku bo mester hasi kambionan kosnan ta kana otro paso tin avionnan priva ta yega aya banda pero tòg ta konserní nos kon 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 a bai eh? Sí, bo sa a bai hopi bon mi no mester gaña bo German ke men Lo bo no ni sa. Anto mi ta gaña bo e artistanan ka haña un trankilidat, bo sa, pa nan pasa trankil den nos aeropuerto, ya, tin gusta, tin no gusta, sin wòrdu, nan mi bisa molestiá, no ku e palabra ei, pero pa bo komprendé, pasobra mi ta komprendé ku nan lo por ta kansa, no, hinter ora nan ta trèk na bo sèlfi. Entonces a bai bon, pasobra manera bo a indiká algun a bai ku nan jet privá na Jet Center, pero algun a bula buelonan komersial gewoon i ta bini ku American Airlines òf otro aerolinianan. Anto nos a esaki delantá, di mes e organisashon tamba komuniká ku nos laga bisa, anto pa un detaye ku nan a puntra por ehèmpel ta si laga bisa mas tantu posibel nos por perkurá ku e artistanan Ta trankil, bo sa pa no saka potret of bo sa ranka na nan, pidi pa saka selfie, graba nan, etcetera. Anto, bo sa no kora bo na aeropuerto bo ta wak e kosnan ei tur dia, no? Semper tin hende importante, tur hende ta importante, pero semper tin laga bisa celebrities ta drenta, ta sali, nos propionan tambe lokal, Randy Martina, ku Jean Julien Royer, tur eseinan, pero Tòg ta importante pa un persona por ta trankil tambe na su punto di entrada i salida i nos komportashon tambe na aeropuerto tur ku ta laborá i nan a yuda anto a bai sublime. Di mes imigrashon tambe a duna su granito, nan a pone un un kon ta bisa un lane speshal pa e e artistanan por pasa trankil pa nan por wòrdu prosesá loke a bisa nan dokumentonan etsetera na salida mesun kos. Osea personanan ku ta eskort nan. Nan a pidi delantá tambe nos a reservá parkeo pa nan. Sa djis laga bisa na otro banda di kaya asina ki nan ta djis krusa bai ke men mi ta kere nan a sinti un trankilidat enorme ora nan yega nos pais ku ta hè bo sa great na North Sea tur hende por a gosa di nan pero nan tambe ke un un bida normal no ku den avion i na un aeropuerto nan ke tambe ta trankil. Wak e ta e ta hopi bia nos i spesialmente nos ku ta traha den prensa nos Tin bia ta reclama cu tal artista, cu kico, cu kico e ta pensa cu e no por saca ni un potret. Wak, e hendenan aki ta biba henter dia de for di un aeropuerto pa otro, for di un pais pa otro, y si den cada estacion cu nan ta haci nan tin cu, e e e ta cansa, e ta yega un momento cu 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 nan e privacidad cu nan ta pidi no ta pa cu nan ta yen di idea, no, e ta berdad. Anto tin ta buelonan largo nan ta haci, bo sa, dus Ya, anto bo sa, bo mester gewoon respetá, no? Tin gusta, tin no gusta, anto ya, bo ta, bo ta aseptá, anto bo ta gosa di nan durante e festival. Korekto. Bo komprende? Anto wak, nos pueblo ta asina dushi. Mi a yega di kombersá ku hopi artista i nan ta bisa ku un dje kosnan ku nan ta gosa di Kòrsou, ku nan por kana libremente. Korekto. Tin di nan ku ta bin ku nan security, nan ta bisa security nan a bai, a bai downtown, nan a bai downtown pasobra mi no mester ei nan. Pasobra nan ta. Nan ta cana rond antes den festival center. Pero bo sa nos cultura tambe segun mi no ta asina hinca den otro bo sa. Si bo wak bon segun ami anto cu mi por corda di experiencia cu mi ta wak rond of noticia etcetera nos no ta un cultura di ranca di grita di ferfela claro nos ta bisa ey a ta mata mi ey bo ta purba por ta un pero nos no ta un cultura di di molestia no bo sa manera bo ta wak afo segun mi nos ta basta si nos ta basta reserva. Mi ta kere ku no ta hopi e lugánan riba e mundu ki ku por a un artista manera Sil loke el a hasi di baha kana bai drenta den públiko. No solamente baha rondó di esenario, no, el a kana bai den públiko. Exacto. Pero mi ta kere e tambe ta kuminsá mira, hepa, ah esaki ta posibel. Si, si, si. Pasobra mi bo ta sinti tòg promé, no? Ku hepa, mi por hasi e kos aki. Si, si, si. Great, great. Bon, Faina. Ban papia di trabou. Sí. Bon, esaki tambe ta trabou, pero un tiki chill. Paso e ta, e ta importante pa nos komunidat tambe sa ku tin bia kosnan ku nos no ta pensa riba dje, ku pa pa nos komo pais, nos North Sea Jazz Festival, ku ta un orguyo di Kòrsou, ta kuminsá. Hopi mas promé ku e artistanan yega Kòrsou, hopi mas promé ku e e anochi di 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 fiesta, manera nos por yam'el, i ku tin un kadena di persona, di entidat, di kompania envolví den henter e proseso pa nos por bisa ku e ta eksitoso. Pasobra un artista ku ta bai ku un mal eksperiensia for di un aeropuerto, Inter su biahe a daña. Correcto. Y si ta yegando peor ainda, den yegada peor ainda, e ta, ya e ta disgustá pasobra un cos no a bai bon. Y no, mi ta papiando di un artista, cualkier di nos, un maleta ta perde, un kiko, ay no, e ta, e ta, e ta No, daña no, bo, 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 claro, bo, claro. bo. Anto, bo sa, e ta un, abo bo ta menciona ese, e ta un tarea basta difícil, anto cu ta rekerí hopi, Ya, pasenshi tambe, Sí, bo sa, sí. amabilidat, pasenshi, komprenshon, pasobra kosnan por pasa, Sí, no? claro, Herman, kosnan por claro, pasa semper na un claro, aeropuerto, claro. anto no di Kòrsou so, rònt mundu, no? Rònt mundu. Pasobra bo ta traha, manera bo a indiká den bo introdukshon, ku diferente stakeholder na un Sí, aeropuerto. sí, sí. Bo sa, tin bia kos no ta den bo man, tin bia sí, tin bia no, pero ta asina tantu partido Sí. Sí, sí, sí. Organisashon huntu ta forma e komunidat, nos yama e komunidat di aeropuerto, airport community, di nos ta keur airport community of course, ku hopi, Sí, sí, sí. hopi Orguyo. orguyo mi ta bisele, pero bo sa anto huntu nos tur ta purba pa mas tantu posibel pa e pasahero tin un un komo ta bisa un un seamless experience, bo sa? Correcto. Ora bo Sí. drenta i ora bo sali. Sí. Pero klaro, Nos tin peak hours, tur hende sa ku tu ku mi ta bisa abiertamente no ta kos ku nos ta skonde, nos sa nos tin problema ku kapasidat den e sentido ku ku ta positivo pero tòg nos tin sinta ku e situashon un ratu tur hopi hende ke bin Kòrsou awor ke men mas i mas Kòrsou ta birando destinashon popular, semper e tabata pero e demanda pasobra ora bo ta demanda di un pais ta pone ku un aerolínea ta bisa epa. Laga nos ban check e ruta ei. Sí. Bo sa ke men. Mi ta kere ku aeropuerto ora ku nan a diseñ'é nan no a pensa den un eksploshon turístiko den un término korto. Ni nos, ni Sí, nos komo sí, sí. operador, mi ta bisa bo eerlijk Herman, German, nos a, pasobra semper nos ta hasi kálkulonan, no? Sí, Tin di, sí. tin departamentonan ku ta hasi ègt e forecastnan pa Sigur aki tres aña, aki sinku aña nan ta mira e trend, anto nan ta laga bisa aki sinku aña nan ta kere tal tal tal. Pero unexpectedly ke men sinku nos tambe a spera el a krese bira ke men muchu mas lie ku nos a pensa. Ku muchu mas aerolínea ta bini, muchu mas pasahero ta bini, ke men e kantidat a bira ke men inkreiblemente hopi. Osea nos ta bai yega na sifranan ku nos no mira anteriormente. Anto Aerolíneanan tambe bo mester ripará nan ta subi frekuensia. Bo sa manera bo wak por ehèmpel un Delta awor aki ku a sali ta bula un be pa siman dia nan a a ta aña pasá desèmber si mi no ta herá nan a start bèk despues di diestres aña. Awor aki na novèmber nan ta bai inkris tur dia. Bo a komprendé ke men Azul tambe ku ta bai bini ku Fort Lauderdale, bo mes a destinashon popular. Popular, si. Bo a komprendé? Anto hopi bia den sierto periodonan, òf hopi bia no, semper mi tin ku bisa asta, sierto aerolíneanan ta ta subi frekuensia, eh. Ke men, dus bo ta bai mira kantidatnan inkreibel. Anto tambe loke ta di mes tur e promoshon ku nos ofisina di turismo tambe ta hasi. Chata tambe ta un partner fuerte nos Curaçao Airport Holding. No mester lubida nan tambe ku ta e doño di e aeropuerto mes tambe, no? Anto nos ta operador, hè. Ke men tur tur tin nan parti di esfuerso ta hasi pa promove, laga bisa e destinashon ku ta Kòrsou. Anto dor di e demanda, ba men segun mi ba menshoné poko tempu nei òf ba puntra mi segun mi nos a topa un kaminda tur e achievementnan ku nos tin ultimamente. Bo sa ku nos ta wòrdu di list laga bisa den e aeropuerto di mas tal i tal kategoria laga bisa den Latinoamérika. Un bia nos a sali esun di mas limpi, un bia nos awor aki nos ta di list pa World Route segun mi binti 24 ku ta e nos a sali e di kua no nos ta di list laga bisa e e e premiashon no kai ainda pero nos ta di list laga bisa nominá. Como e unico aeropuerto den Caribe tambe no, den e area aki e unico unico aeropuerto, mi stima mi aeropuerto na Roman pero mi tin cu broma un tiki no, como e ultimo unico aeropuerto den Caribe pa den e categoria di aeropuerto den Caribe bou di dos bou di 2000 of ta sinku sorry. 2 mion òf ta 5 mion pasahero. Mi ta kòrda e kategoria. Paso den e premiashonnan aki hopi bia tin asina tantu kategoria ku bo ta bo ta lubidá. Sí, sí, sí. Pero e punto ta ku kada bia si bo wak un trend, segun mi riba nos website tambe nos a kaba di aktualisá e página ei. Tur aña nos ta haña premio, laga bisa, di health credit, bo sa, accreditation di pa health i safety den tempu di COVID. Nos ta e úniko aeropuerto ku tòg a sigui tene nos surveynan ku pasaheronan ora tabata habrí ainda, anto tuma e medidanan bon na kuenta ku tur esei. Nos a gana un akreditashon p'esei. Nos a gana akreditashon ku nos ta skucha e pasaheronan, voice of customers, tambe nos a gana algu di customer service tambe. Nan ta asina tantu, bo sa, anto eseinan tambe ta yuda, anto kòrda bo no ta nos ta pone nos mes riba lista, no. Ta loke pasaheronan ta Ta bisa. Bisa, ta loke nan ta yena enkuestanan aki aya, ta loke nan ta rate, esei e organisashon ku yama ACI, ku ta Airports Council International, ku ta aeropuertonan, uf, tantísimo, tur ta afiliá na ACI, ku ta e bos di aeropuertonan, laga bisa. Ya? Ja. Meskos ku IATA ta, laga bisa, ta e bos di Aerolíneanan, aerolíneanan. Juist, anto riba tin ACI ku ta e bos di aeropuertonan. Anto ta pasaheronan ta nominá bo. Bo a komprendé? Anto e ta un satisfakshon hopi grandi komo un aeropuerto tòg ku a bin ta desaroyá i ketu bai ta den desaroyo. Un pais tòg chikitu, na mi bisa, manera Kòrsou kompará ku tur e otronan. Anto eifó tambe nan ta mira, kòrda bon, ta mundialmente. Dus e demanda ta keda krese. Ey, Kòrsou, Kòrsou a bolbe sali. Unda ta Kòrsou? Osea, anto asina e bala ta bay lora. Anto ku bo ta haña un aerolínea German de pronto ta ke bula bin Kòrsou. Sí, sí. Bo a komprendé? Bo sa Anto asina e ku kos i ta lora bay. E detayenan ei ta krea un diferensia. I ta p'esei ami tin elogio pa e trabou ku boso a bin ta hasi pasobra hopi biaha un maneho, un manager, un direktor, un CEO, un kompania, loke sea, ta haña e responsabilidat òf e negoshi, nan nos bisa haña un deal pa hasi tal trabou, i nan ta hasiel e normal manera nan ta sigui mantené e aeropuerto den operashon, nada, esei ta e trabou. Pero ora ku bo ta mira ku tin interes di bai mas alto, di bai mas efisiente, di komprondé e nesesidatnan, por ehemplo, e kompensá e nesesidatnan di safety i di seguridat ku inkrementá e servisio, pasobra hopi biaha nos tur sa ku ta fefelu di bo tin ku kita faha, kita kiko, kita, pero no ta aeropuerto ta disidí, ta regulashonnan mundial ku tin p'esei. Pero si bo ta den un lugá ku di otro banda bo ta sinti bo konfortabel, bo tin un bon airco, bo tin komodidat, bo tin lugá di sinta, bo tin bon, ya, e ta, pero si tur kos ta difísil, si henter e maneho di un aeropuerto no ta friendly pa abo komo usuario, komo pasahero, e ta, e ta, e ta un proseso fefelu pa bo pasa. I mi ta bisa bo tin aeropuertonan ku ta kansa hende, tin aeropuertonan, mi a yega di pasa, mi no ta menshoná niun, pero mi a yega di pasa den aeropuertonan ku trobe, pasobra e ta e e e ta friendly, e ta un lugá ku bo ta sinti bo ya. Faina, tin un kos ku nos a mira diferente reklamo den prensa i den komunidat i tal, ku ta e parti di e parking ora ku bo ta bai buska hende òf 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 ku si nan tin masha hopi opinion ku si nan ta pone e busnan shaki ban ke men tin i atrobe mi ta kere ku ta kosnan ku semper por mihó i i i ta un kos ku ta bini for di momento ku nan a desaroyá henter e struktura nobo di aeropuerto nobo. Ki bosnan tin pensá p'esei? Bosnan a plania Kon por bin ku algun kambio p'esei? Sí, sí, klaro, sigur ku sí. Pasobra manera bo ta bisa wak, nos ta awer di tur e, e, laga bisa e challengenan ku nos ta enkontrando awor aki dor ku a bira muchu mas druk ku ántes, no? Anto bèrdat nos tin ku hasi algu. Anto nos ta, e ta, e ta un proseso ongoing, pero na manera semper mi ta splika, un ta un dos tres manera na bo kas, bo a basha un muraya abou, anto bo a habri un espasio. En ta bai asina. Pasobra bo tin ku pensa tambe riba e operashon. Dus mientras bo ta trahando, laga bisa bo tin ku laga e operashon sigui kana. Bo no por stroba e pasaheronan. Bo por bisa aerolineanan, ey bo sa e e prox e luna ku ta bini aki no bini Kòrsou, paso nos ta, bo no por hasié, bo por no bin Kòrsou pasobra ya, nos ta bezig den konstrukshon. E no ta bai. Bo komprende ke men e ta un ehersisio hopi. Extenso eigenlijk ku bo tin ku hasi ku tur partido pa tur hende ta di akuerdo laga bisa ok esaki nos ta bai hasi anto esaki por ta ta e mihó solushon etcetera pero bèrdat esei nos ta bai nos ta si bo mi ta kere den sèptèmber aki bo ta bai kuminsá mira algu di esei pasobra manera tur hende sa i bo tambe indiká temporalmente. Bo no por para dilanti di e arrival hall, ya? Anto bo no por para einan manera antes de costumbre, bo a yega bo a parkera e auto gewoon kantu di kaya, bo sa, kuminda, abrazamentu, hinkamento di maleta, kombersá tambe riba kaya ainda, uitgebreid. Yamamento di telefon pa bisa como a yega. Ya nos tur rico comprende un rato, el a trece hopi desgusto, seka tienda tin ora bo sa cos ta bay viral kesina, mi ta bisa ya. Tur hende tin derechi di ekspresá nan inkietut òf nan malkontentu, pero tin bia, ami ta bisa hopi bia esnan hopi ku konosé mi tambe ta preferá hasié riba social media, ami ta ei, ami tur hende sa nan ta ñami libremente, anto mi ta duna un splikashon, bo komprendé? Mi a bin ta splika den prensa segun mi sa ku bo ta un bia otro kaminda ke men no ta no ta gewoon pa smak nos ta hasiel e. Ki ta pasa dor ku a bira hopi mas druk nos mester ta kontentu ku Kòrsou ta un un destinashon popular awor ku tur hende ke bini mas aerolínea ke bini paso ora no tin konekshon tambe nos ta kik tòg Herman? Ai no lagi nè kon tin niun avion bo tin ku kue avion bai Aruba pa di Aruba bo bai unda pero awor aki wak aki di Kòrsou bo por bai direktamente pa Brazil bo por bai Atlanta bo por bai unda bo por bai Panama ke men Mas i mas ta bin destinashon ke men nunka ta bon si bo mira na mo di papia. Pero loke nos ta hasiendo awor aki ta segun mi den sèptèmber aki kaba bo ta bay mira nos ta bay kuminsá laga bisa hasi sierto ahustenan, konstrukshonnan tambe riba e parking lot pa tur e busnan laga bisa ku ta para ora bon ta hopi mas bus tambe ta bin awor aki tur operators pasobra Tin mas aktividat no, tin mas fluho. Huntu ku e fluho ta bin esei tambe bo komprende ke men Pa nan bai parkeer un otro area di aeropuerto ku no ta stroba i tambe naturalmente pa menos komo ta bisa na papiamentu uitstoot di carbon komo ta bisa e loke nan ta saka for di nan mofler ei laga mi bisa bo sa pa e ta menos konsentrá laga bisa ei bou nan tambe pa nos tene un tiki kuenta kesei tambe e huma pa nos bisa e laga nos bisa e fásil bèrdat e huma. Ke men nos ta bezig si ku área stratégikamente mas leu riba e parking lot ku nan por para, anto e riku tòg e ora ei nan ta keda mas tantu posibel liber ku bo por yega a hasi, bo sa, buska un hende sigui bai. Pero mientras tanto, kòrda ku nos a introdusí e diesinku minüt di grátis. E tabata dies, nos a hasi diesinku, pero kòrda bon ta abo ta time bo kos, bo sa ki ora e persona ta yega, ora bo tin kontakto kuné, ora e yega. Tin wifi na airportnan, so si tambe ta den media awor aki riba rednan social, manera ku no tin wifi, klaro ku tin wifi na aeropuerto, anto no lubida sierto aeropuertonan ta mei ora bo ta haña nan ta dale sera, bo sa, sera nos no ta asina, ke men tin wifi tene kuenta ku tin bia ya bo por yuda ku e resepshon no ta bon, tin bia si tambe ta, tin bia ta baha un tiki, si ta subi ta baha, tin bia depende kongesti, tin bia ta sinta na e kompania, bo komprende ke men. Pero bo ta bo ta laga bisa tra bo akuerdonan ku e persona ku bo a bin buska, anto bo ta parker, e ta drenta outo, bo ta krusa kanto di kaya naturalmente, e persona tin ku parker einan, kore sali gratuitamente despues di sinku minüt. E ta e ta kere mi ke ta sufisiente. Ta djis un manera temporal ku nos por hasi pa akomodá tòg tur hende, anto pa nos tambe por traha mientras tanto riba e solushon ku despues tur hende ta bai probechá di dje i disfrutá di dje. Un tiki mas organisá. Mientras tanto tambe cu e parti di yanta a yega bo tin ke kibra un muraya pero tambe ta den nos planesnan naturalmente pa haci e parti di expansion. Bo comprende? Importante pa nos papia di esey pasobra hopi hende ta puntra y ta cosnan cu manera Faina a cabi bisa no ta cos cu bo por haci un cambio pasobra no ta un cambio chikito. Si ta bai hasi algo laga hasi tu kos di biaha pa no kibra awe mester kibra despues di un aña pasobra mester hasi otro kos i hasi e kambio nesesario. Pero mi ke agrega algo ku nos tambe tin ku pone un tiki di nos parti. Pasobra poko dia pasá nan ta mi mes a hasi un programa i mi tin un reportahe pendiente pa pasa kaminda nos ta elogiá enormemente. E trabou di meneer ku nan ta yama Kunuku Man ku ta limpia kaya, ku ta hasi un tremendo trabou. Nos tin un reportahe ku aki poko dia nos ta bai pas'ele. Pero kòrda ku si no si no tabata pa nos ku ta shusha kaya, e meneer no mester a sali bai hasi loke e ta hasi, lokual ta kompletamente elogiabel. Mi ta mi ta masha kontentu, pero ta nos ta pone ku e meneer tin ku sali hasi limpi. Anto si den aeropuerto Si no tabata p'e polis ku kada bia ta bai ku ta bin pita bo pa bo kita bo auto, tur hende ta para e auto bai. Mas ku bo tin dje sinku minut, mi ta papiando di otro parti di e salida. Ke men, nos tur ta laga e auto einan, polis mester bin klem bo auto pa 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 mustra bo ku bo hasi algu robes ku bo sa ku bo no mag hasi. Bo a bisa e kos korektamente, German. Bo sa, hopi bia. Nos komportashon tambe mi tin ku bisa Erla ta laga di deseá. Bo sa? Mi ta bisa si tur hende duna su granito, anto bo no ta iritá bo mes, bo no ta rabia, bo ta komprondé mas mihó. Bo a komprondé e ta un proseso. Anto manera bo ta bisa si abo tambe gewoon tene bo mes na e reglanan, por ehèmpel, manera bo ke tin echa sinku minüt grátis, no ta kos ku mi mes ta mira tur dia. Mi ta parker un tiki mas patras laga bisa, pero ora mi sali bai kas, Yen lugar bashí tin dilanti arrival, pero nos cultura atrobe hendenan ke para den porta, ke men si nan por den e e e porta kaminda e pasahero ta sali subi riba nan mes si por por ke men maske ku tin e lugar bashí pero nos costumber ta gewoon bo ke para den e porta. Anto bo sa ora bo lora e bògt e ora e persona ku ta para den porta i pa warda esun e ta stroba bo di maniobrá, konsekuentemente tur esnan bo tras tambe bo sa ta forma un rei. Innecesario. Bo sa tipi kos asina. Poko di tambe ta bai viral. Mi ta kòrda un hende ta komentá riba, el a saka un potrèt òf un video. Anto nan a sali e airport di mas limpi poko tempu ei. Asina aki. Awor mi ta bisa ta tin un cup, un un mi ta kòrda el a saka un cup ku tabata riba un mesa ku un, mi ta kere un pasahero a bai laga, no? Awor German, atrobe komportashon, no? Tin. Tantu ku e shushi. Aparte di esei nos ta a praktiká waste management, ke men nos ta asta separá shushi, hè. Aki ta pa kosnan di plastic, aki ta pa aluminium, aki ta pa otro tipo di di shushi. Nos ta separá pa nos kontribuí tambe nos medio ambiente, pasobra nos ta birando un airport tambe muchu mas green. Tambe ta hopi grei tópiko pa nos papia riba dje. Pero Awor si un pasahero net n'e momento ei a bai el a laga e cup. Kòrda bo, nos no tin hende pará na tur mesa ku ta wak pa komprendé ke men bo tin ke pasenshi no. Nos tin total cleaning ku ta limpia ei den hinter dia. Ke men klaro, por ta pasahero a bai lag'é, ora e señora ta ei banda ke el a dusu ronda el a mir'é òf un terminal guy ta mir'é, ta tir'é afó. Pa yuda tene limpi, pero nos propio komportashon tambe ta yuda. Bo a komprendé? Na kas tambe ora bo lanta, bo a kabi kome, bo no ta laga bo ta yo. I bo keup riba mesa, bo komprendé, bo tambe ta tene bo kas limpi. Bo mi ta eksigí ku bo tin ku hasié den aeropuerto, pero étika lo ta nèchi si e wòrdu hasí, pero si e no wòrdu hasí, duna nos tambe un tiki espasio ku nos ta pasa limpié. Nunka nos no ta laga e kosnan, bo sa, pero mi ta lamentá ku hopi bia e kosnan ei mesora ta bai viral asina, pasobra e personanan aki ta lubidá ku e kosnan ei tambe ta bai mundialmente. Viral ke men tur kaminda. Esun ta keda repartí, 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 anto. Mi ta bisa ta bo propio, bo ta bo ta kon e dicho ta bo ta paga lus na kas sende esun na kaya. Dikon lo bo ke papia malu di bo aeropuerto of di bo pais? Meskos ku e personanan ku ta dump shushi, esei ta otro topiko, pero dikon lo bo ke tene bo isla kaminda bo ta biba, kaminda bo yunan ta biba, kaminda bo nietonan por ta tin ku nanse ainda biba shushi? Pakiko lo bo ke hasi daño na bo mes? Bo sa mi ta haña un kos. Hopi straño ku hende tin ora mi ta haña no ta pensa e konsekuensia ku e kosnan ei por tin. Sí, sí. Faina, nos tin ku bai un break. Ora ku nos ta bini bèk, nos ta kontinuá papiando di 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 e parti interesante aki paso Faina menshoná un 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 konsepto mas interesante, e komunidat di aeropuerto. Pero e komunidat di aeropuerto, e famia grandi, tambe ta inkluí nos, paso nos komo usuario, aunke nos no ta trai den, Tin hende ku ta sirkulá na aeropuerto tur siman. Sí, Tin hende ku tin negoshi na Boneiru, na Aruba, na kiko ku ta ku ta pasa na. Sigur. Ami mes antes ku e relashon di TV Djesun ku Boneiru, mi ta ta biaha Boneiru kasi tur siman, Aruba. Ke men un usuario frekuente. Anto ami tin ku kontribuí pa hasi e kosnan di e mihó manera, pasobra ta mi lugá kaminda mi tambe tin mester, oke, mi ta komprondé ku si tin un servisio ku no ta funshonal, mi tin mag di. disgustá si mi ta pagando. Claro. Pero mi tin ku kontribuí tambe e parti di mi, mi tambe tin ku hasi e bon. Pasobra nos gusta keda sin hasi nos parti, pero reklamá ku abo no hasi esun di bo. Enton esei ta e problema ku nos tin ku kuminsá kambia nos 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 mente i e kos mas preokupante ku mi a bisa ayera den un programa ku nos a transmití i siman pasá den un programa ku nos a transmití ku e kos di mas preokupante ku tin un generashon ku ta bayendo anto nos tin ku laga e e e legacy ku nos tin ku laga pa nos muchanan pa nos hóbennan pa e pais aki por bira un mihó lugá pa biba. Pero si esnan ku tin e formashon, ku tin e tradishon, ku a wòrdu siñá na kas di un manera korekto ta bai i nos no ta krea un generashon di relevo, kiko nos a bai, kiko nos a bai laga atras? Anto nos tin ku kontribuí i nos komo komunikador ta p'esei awe nos ta papiando tambe di kosnan positivo, di kosnan ku nos mester. Si tin algo di mehora ta p'esei mas e pregunta pasobra mi ta lesa tur dia riba rednan sosial Tur dia tin ku e mehora sigur nos tambe tin kos di mehora nos ta pone énfasis riba e tipo di kosnan i por ehèmpel e pregunta aki ta basá riba un echo ku nos tur sa ku ta un realidat pero pa bosan sa ku e ta den agenda pa bin ku solushonnan ku no ta un kos ku ta bai keda per sekula sekulorum ainda. Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos ta kontinuá ku mas. Nosa, bo por a bel awa Electra pa mi, no? Biseno ku te ainda mi no haya faktura dje luna aki. Mi no ta gusta paga mi factura lat. Pel, ma bo no a tende di mi Aqualectra WhatsApp? Kua app? Mi wak aki. Awor mai por conecta cu Aqualectra via WhatsApp na 563 0135 y aplica pa mai su factura di awa y coriente di un forma facil y lihe. Den menos cu dos minuut mai tin mas su factura den mas su plan tin mas. Ata mosa, abo e Aqualectra si sa Kon ta fasilitá mi bida. Aqua Lectra. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno y yen di amor. Wow, um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dja luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Tin diferente motibu pa bo skohe un matras di kalidat, bo salú físiko i mental, bo bienestar i di bo famia i bo saku. Un matras den mal estado por afektá entre otro bo lomba seriamente. Si bo no drumi bon, bo kurpa i bo mente no ta rekuperá di un forma adekuá pa bo por funshoná debidamente. I un matras di Samira Matrasenfabriek, ademas di bon preis ta garantisá. Nos eksperiencia den diseño i fabrikashon di matras ta hasi di Samira bo garantia di un soño felis i profundo pa bo lanta dushi. Televidente y corda cu nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, laboratorio de medicos intero un organisacion na servicio di bo salud. Un test cu resultadonan confiabel ta e secreto pa e cuminsamentu di un tratamentu eficiente. Y corda, si bo no por yega cerca nos, nos ta yega cerca bo. Na nomber tambe di Sambil, Sambil ya cu su calendario di actividadnan nos ta invita bo pa henter siman disfruta di cada un dje eventonan cu nos ta prepara pa e famia disfruta, pa e famia bin comparti e ambientenan comun di Sambil, pero tambe pa disfruta di tur e prijsnan atractivo di nos tiendanan y di nos platonan delicioso den nos food court. Sambil, mas cu un centro comercial. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa bo haci compras den un miho ambiente, servicio na prome lugar, nos productonan dushi, nos productonan fresco na bo disposicion. Na Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo cas. Na nomber di Curinde, Curinde y ASFA. Asociación de Zonas Francas de Iberoamérica, se complacen en invitar a todos los países miembros a la convención que se llevará a cabo acá en Curazao. Sí, señor, es reunión de zonas francas de eh, Iberoamérica y obviamente de internos, región de Caribe, diferente país de hasta Polonia, anuncia con un lote y presente de la convención Internacional di Zonas Francas di Caribe, na nomber di Curinde, dunando un apoyo masha masha grandi na nos economia. Na nomber di Samira Matrassen Fabriek, e colchon, e matras ta algo masha importante den bo bida. Un soño mester ta ideal, profundo, ininterumpi pa asina e por ta reparado, pa e ta un soño cu ta recupera bo curpa di tur loke el a sufri durante di un dia completo di trabou. Pero si e colchon, si e matras no ta bon, no ta di bon calidad, no ta den bon estado, e soño lo no ta bay ta esun ideal pa bo por sosega bo curpo y bo mente di un manera eficiente. Ta p'esey nos ta recomenda bo pasa den nos showroom aya na Samira Matrasenfabriek y wak cuanto cos nos tin na bo disposicion pa bo soño ta un soño dushi. Nos a continua cu mas di nos programa nacional conversando awe cu nos invitado Faina Hasset. Ta e persona encarga cu comunicacion y marketing di nos aeropuerto. Nos ta conversando riba cosnan cu kisas tur dia nos cu tin e atencion pa loke ta ser publica den medionan social cu nos ta mira comentarionan y hopi bia tin comentarionan cu no tin base pero ora cu tin un cos positivo nos ta keda sin menciona. Enton semper ta bon pa nos tambe duna un tiki atencion na e cosnan positivo cu ta tuma luga. Faina, manera nos a bisa na inicio aeropuerto como entidad a cuminsa for di ya basta tempu ku un filosofia di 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 bira un parti mas aktivo di nos komunidat. Sí. Te hasta den kosnan ku kisa no ta e funshon di un aeropuerto, pero why not? Si e ta yuda e komunidat. Manera bo a bisa, si nos ku nos kondukta nos ta yuda pa un lugá ta limpi, un entidat ku ta forma parti di un totalidat ku yama Kòrsou, why not? Si mi tin espasio pa mi yuda un tiki, mi ta yuda. Bosnan tambe ta realisá obranan di karidat, obranan di di yudansa den algun sektor di nos Sí, komunidat? sigur no. Pasobra, wak, ami ta bisa e ta un un kadena, ya, e ta un kadena no solamente den e industria, laga bisa, di aviashon, turismo, hoteleria, etcetera. So esei ta un un kadena direkto, pero indirekto tambe ta ku, laga bisa, e pilar ku nos ta den kompani den den e ekonomia aki. Bo ta yuda desaroyá e ekonomia di Kòrsou tambe, den sierto sentidonan. Kiko mi ke men? Por ehèmpel. Bo por tuma diferente aspekto, aspektonan di sostenibilidat, ya, ku nos tambe ke yuda kontribuí na un medio ambiente muchu mas limpi, plasentero, sostenibel, ya. Nos tambe ta duna nos granito pa separá sushi, plastic, aluminium, other waste. Nos ta traha ku Green Phoenix, por ehèmpel, organisashonnan ku ta bin rekohé sushi, ku ta hasi konteo di kuantu kilogram di sushi nan a kue, kon a separá. Osea, e señoranan ku ta hasi limpiesa tambe nan ta separá nan, keme nan ta saka nan for di e e partinan ku tin ku separá, depositá nan kaminda tin mester, pafó tambe tin e container keme nos ta nos ta purba yuda di tur manera posibel. Bo a komprendé? Tambe nos ta usa led lights mas tantu posibel. Mi tin un film great pa bo pasa ratu ratu, kema nos ta papia apart di esei. Anto bo sa diferente kos ku nos ta hasi, nos no ta usa ora nos tin eventonan keseinan. Nos no ta usa cupnan di plastic, tayonan di plastic, no, nos ta usa, nos ta parti bolo, ke tipo di cosnan den, den, den tayonan sostenibel, bo sa, di, di material Sí, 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 cu ta, recic- eh, sa, ke yama degradabel, reci- biodegradabel, recyclable, sí, bo sa, sí. dus tur e pida pida cosnan ei. Pero aparte di esei, recientemente tambe nos tabata eyfo tambe nos ta yudando, laga bisa te caminda nos por, naturalmente, nos ta yuda scolnan cu ta den necesidad, Loke ta den nos scope pa hasi si, no? Di mes gobierno tin su tarea, anto nos ta hasi otro cosnan hunto cu minister di enseñansa tambe nos ta hasiel, por ehempel, bo sa nos shareholdernan eigenlijk ta masha inclined pa yuda comunidad tambe, ke no ta nos so, pero nan mes tambe ta para su tras, eh. Nos shareholdernan esun mayoritario tambe ta di Brazil, esun otro ta di Zurich, esun otro ta di Kòrsou mes, local, Jansen de Jong. Ke men. Den e plan stratégiko esei tambe ta un di e pilarnan ku ta ESG, sostenibilidat, yuda komunidat, ta un pilar e ta den e plan stratégiko. Ke men asta e ta, nos ta hasié di kurason, pero e ta asta obligatorio di parti e plan stratégiko. Aparte di ku nos ta un aeropuerto, nos ta yuda komunidat tambe yuda ekonomia di Kòrsou. Bo sa, nos a yuda resientemente ku un playground Leuk ku material sostenibel atrobe ku nos a laga traha di palu sostenibel pasobra e muchanan no ta tin nada. Sí, E muchanan sí, chikitu sí, ke men tabata sí. un algu flat flat nada nada no ta tin ke men Ya. pa bo mira e alegria ke muchanan a haña bo sa nan a haña un par di picnic tafel tambe nan a haña nan ta bai haña iPads nobo nobo tambe ku nos a Oké, kontribuí oké. binti iPad nobo nobo ku cover ku lisensia pagá pa dos aña largu. Sí. Anto, mi ta bisa dikon no, si bo tin un tiki winst, laga bisa, Sí, sí, nos ta sí, sí, sí. kompartí esei ku nos komunidat. Anto mi ta haña hopi bunita tòg, no pasobra ta kür ku ta nos aeropuerto, hopi aeropuerto tambe mi ta kere ta hasiel, mi ta Sí, suponé, sí, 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 pero sí. mi ta haña ta algu bunita kon nos ta duna bèk pa komunidat. Importante. Bes aki nos ta bai duna sierto hóbennan, nos ta bin, no wòrdu bo ta haña bo invitashon, hóbennan di sierto skolnan tambe oportunidat pa bin internship serka nos. Ken no ke bin traha na un aeropuerto? Bo a komprendé ku nan por bin kore un siman largu, kada un ta bin, kada bia bo sa nan ta ruler, nan ta bin pruf kiko ta trabou duru, pakiko bo tin ku studia duru, nos ta duna bo e motivashon tambe, bo sa boost bo self esteem, ke men traha riba e parti ei di bo pa bo mira ku hard work ta bai pay off. Dikon bo tin ku studia duru? Ke men ta tur kos pa nos ta material tambe, he, ta sèn, ta material, ta ipad. Nos por duna e parti ei tambe di nos, ke men bin siña serka nos, bin hasi bo práktika, etsetera. Bo sa, dus ta diferente kos hopi bunita, diferente kos mi por menshoná bo. Ya esakinan nos no a hasi nan ainda, ke men nos ta bai hasi nan, pero bo ta e invitashon pa eseinan tambe ku nos ta bai yuda mas skol promé ku e fin di aña aki. Pero nos ta hasi donashon ku sponsorshipnan tambe, he. Hopi hende no sa, pasobra ta tur kos mi ta bisa bo mester publiká. Sí, Bo sí, sa sí, sí. pakiko? No tin Sí, bo ma, ta mas, hasi di mas, kurason. Bo komprende? correcto. Sí, E ta riba sí, nos sí, sí, sí. website tambe ku bo por apliká pa un sponsorship òf un donashon. Ora ku nos a sera e budget si pasobra el a kaba. Pero ta un budget ku for di ora aña bòltu aki si bo tin algu ku ta pas si Den e den kriterionan. e kriterionan ku nos tin, loke Oké. nos ta mira ku ta importante òf ta esakinan nos ta sostené, no warda te yüli Great. ora bo Bo evento ta. No, Así manera di adelantá. januari nos ta evaluá anto rei nos ta tene na Tremendo, kuenta, nos ta tremendo, yuda. Bo tremendo. komprendé ke men esaki ta algu ku di parti di nos shareholdernan ta algu ku nan ta ègt para tras di e kos i ta algu hopi bunita. Great, great. Sí. Faina, e, e, e team ku ta forma parti di nos aeropuerto, pasobra mira hopi karanan yòn, hopi hende ku, ku, ku tin trabounan di responsabilidat den henter e famia. E, e, e parti di training di nos mes hendenan pa krea e potensial paso pa draai un aeropuerto no ta un kos simpel, tin tantu tareanan un mas kompliká ku otro. Esei tambe tin bosan ta ta duna e formashon na e personal ku ta traha den aeropuerto i i i e konsiderashon pa nos hendenan lokal traha den nos aeropuerto. Hendenan lokal ta prioridat pa nos. Semper, semper, semper ta lokal tin e prioridat, tin e voorrang. Ta ora nos no por haña, pasobra tin bia e e loke bo ta buska ta hopi spesífiko. Anto si no tin e hende ku e ekspertisio ei na Kòrsou, ya, bo tin ku busk'é di afó pasobra bo mester di dje sí. Bo a komprendé? Pero hopi kos ku nos hasi, sea ta laga bisa staffing, manera bo ta bisa, òf ora nos ta traha tambe asta ku kompanianan, en bes di laga un kompania di afó hasi nos branding, por ehèmpel, e kür, no, nos ta traha ku un kompania lokal. Nos ta traha ku hendenan lokal promé. Esei tambe nos ta boga p'e semper. Anto ora bo no por sali afó òf ta un kos, un ekspertisio spesífiko ku bo mester, nos ta bai afó. Pero mi ta haña tur nechi pregunta pasobra nos ta hopi, nos ta laga bisa equip nos nos personal hopi bon. Ki mi ke men? Tin budget apart separá pa training. Anto pa training mi ke men tur tur departamento tin derechi, e budget ei pa esei, delantá laga bisa e hefenan di kada departamento ta wak kiko ta e nesesidat den su team por ehèmpel, ya. Anto hopi bia ta great pasobra ta interakshon ku otro aeropuertonan di afó òf otro organisashonnan den e mundu ke men semper bai traveling pa nos ta hopi importante pa bo bai amplia bo konosementu, interkambio tambe di aeropuertonan resientemente a bai Costa Rica ku tambe ta un airport di un di nos shareholdernan ku tin diesnuebe airport bou di dje. Bo a komprende? Anto bo ta siña kosnan di otro aeropuertonan, bo ta siña kosnan riba aspekto di safety, bo ta bai webinars, bo ta bai eksibishonnan na Alemania, na unda ei ta tantísimo kos, anto ta duna e oportunidat ei pasobra e budget ei ku ta hopi t'ei pa esei. Ke men un ta pasobra a wòrdu tumá den servisio kos a para einan. No, tin oportunidatnan pa sigui krese, pa sigui krese bai mas dilanti ke men pa bo sa growth pa bo pa bo wòrdu promové òf pa bira un manager despues etcetera. Ke men nos ta nos ta ègt inbertí den e empleado, den e, ya, mi bisa mi koleganan, paso esei sí ta un un kos ku semper bai t'ei, e budget ei ta un budget ku t'ei forever, asta ora laga bisa nos tuma un persona den dienst, anto mind you no, tin bia ta stazjèrenan ta bini ku de pronto t'ei forever serka nos, ke men oportunidatnan t'ei, bo komprendé? Semper nos a tuma stazjèr. Nos ta duna nan oportunidat pa nan hasi nan, laga bisa nan tesis òf nan parti di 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 kon ta bisa e parti di práktika ku nan tin ku hasi, nos ta duna oportunidat p'esei. Anto kere mi herman tur hende ke traha na aeropuerto. Pasobra e ta tòg un kaminda ku bo ta yega fásil òf sierto áreanan bo no ta bai fásil. Bo komprendé ke meta hopi fasinante anto nos portanan ta sumamente habrí p'esei semper anto nos ta keda semper invertí den e anto bo por puntra kualke kolega di mi. Tremendo. Sí. Faina nos a duna, eh, of nos a conversa durante di e break comercial cu tin un, tin un linea di contacto. Si un hende tin un sugerencia, of tin un pregunta, of tin ki linea, ki, ki, ki. Sí, bo sa, um, eh, loke nos ta papia hoy berdad, si bo tin cualke pregunta of bo sa un iritacion ka pasa of bo ta ba rabia pa algo of bo ta contento pa algo tambe of bo tin kalke tin bia no ideanan ta bini di afo ku bo mes no a wak. No, tambe por. Ke men semper bai bo por bo por contact nos via nos pagina di Facebook, por ehempel ku ta Curaçao International Airport. Bo ta bai manda nos un mensahe privá, anto kere mi den menos ku bintikuater ora bo ta haña bo kontesta. Fantástiko. Puntra kiko ku bo ke. Si ta tin info at curacao dash airport dot com tambe. Ya, esei tambe ta un kaminda ku bo por manda bo pregunta, si bo tin un un complaint, kon ta bisa, un reklamo, un un whatever, bo sa, bo por haña nos. Ami ta bisa hopi bia promé bo pone kos mahoso por al riba e retnan sosial, ami ta papia kla, buska drechi, kere mi aserká nos, bo ta keda verstèld, bo ta haña bo kontesta. Loke sea ku bo ke sa. Bo komprendé riba nos páginanan sosial nos ta hopi aktivo manera bo sa. E info at curacao dash airport dot com tambe manda bo pregunta. Tremendo. Bo ta, nos ta contesta bo. Tremendo, Bo comprende? Tremendo. Pa nos conclui, mm, e food walk cu pronto bo ta bai realisá. Aha, e FOD walk ei. Mi ta bisa German di di bo sa un siman ku nos tin anualmente den nos programa ta Safety Week. Anto den e parti di Safety Week eigenlijk ta esun ku nos tin FOD walk ku ta na final FOD walk ta FOD ke men ku ta para pa Foreign Object Debris ku ta Obhetonan peligroso òf obhetonan ku por ta na bo kas no ta peligroso pero ku por ta peligroso pa pa kon ta bisa tráfiko aéreo ya riba e runway òf riba e apron bo komprende ke men e por ta un pida di un zip e por ta un pida klabu e por ta un piedra hopi punta ku de pronto por ta di e asfalt a kita a bula a bai nan ke men e por ta loke sea ku ta riba rampa ku no mester ta riba rampa. Ya? Anto footwalk ta algu ku rutinario ku nos ta hasi na airport, ke men di parti operashon ku nan ta pasa ku sweeper, kada tantu dia i ora etcetera pa limpia e rampa, pa tene safe etcetera, pasobra bo no sa nunka ki tin riba dje, ke men nan ta hasiele. Pero simbolikamente komo e airport community nos ta den e safety week, E ultimo dia di e safety week nos ta serele ku un fotwa ku ta meinta trempan asina ki mitad di seis, seis or tin bia un tiki mas trempan mes nos ta reuni anto hopi grei ta ku komo stakeholdernan na aeropuerto tin hopi hende no ta yega einan pasobra bo no tin outorisashon pero e dia nos ta permiti ku huntu nos tur ta ban kana riba rampa ku handschoen ku saku di shushi etcetera anto nos ta kana Piki, tur e kosnan ku nos ta wak riba rampa ku nos ta kere ku ta forma peliger pa tráfiko aéreo. Anto e ta dushi pasobra e ta mainta trempan, bo ta mira e solo bunita ta sali, de pronto un avion ta subi riba bo kabes, klaro no riba letterlijk, pero mi ke men kaminda no ta peligroso pero bo ta gewoon riba e rampa. Ke men DHL su avion ta subi apoy bianan ta bin ba karga of subi bai trempan, bo ta haña divi divi ta sali trempanito ke men aparte di e kanamentu e ta manera un ya un kaminata Great, un great, kaminata great, anto e ta great. dushi anto prensa mi ta invita semper semper ke men German bay deze Nos ta ei, dia e sigur. te si nos tene den oktober atrobe mi ta invita Ok, bo ok. Anto rei prensa tambe ta gusta bini, nan ta bini a Great, granel pasobra nan great, ta haña great. algu hopi great pa nan mak nei. Bo Tremendo, komprende? tremendo, Dus tremendo. tambe ta algu ku nos ta hasi simbolikamente nos tur e dia, pero un dia, yu awor aki mi kolega ta mata mi, pero mi ke habria tambe pa komunidat por partisipá. Ok, ok, Bo sa ke men ok. mucha chikitu no tin mag, si, di mes tin sierto restriksisnan, bo no por bai ku sapatu hilchi haltu, ni slof, bo sa, bo mester tin un Si, safety si, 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 vest, si, kual si, nos si. ta provee bo kuné. Ke mi ta bai papia lobby un tiki wak si un dia bo sa Great. always optie Bo ta abri pero un ku komunidat inscripcion. tambe por Bisa tantu hende por bai, bo ta esun ku Sí. skibi prome ta haña chance. Anto bo sa tambe ta e ta un parti edukativo, ta gewoon pa Sí, komunidat sí, sa sí, sí, wak sí. nan por ta un hende ku ta biaha sa solamente e proseso di check in, di pasa imigrashon, pasa screening, ba bai Bai gate, avion. ba subi avion, ora bo bin bek e proseso ei. Pero tin asina tantu kos achter de schermen ku ta Sí. sosodé na un aeropuerto. E ta algo masha great. Sí. Di, Anto- gewoon drenta y nan wak cuanto cos a sucede ya ta algo impresionante. Sí, anto esakinan ta e partinan achter de schermen ku bo ta haña sa i bo ta mak mee pa bo sa kiko mas tin na un aeropuerto. Correcto, Ku no ta correcto. solamente drenta i sali komo pasahero. Correcto. Bo comprende? Wel, mi ta kere ku nos a haña basta informashon i basta motivashon pa nos tambe kada bia ku nos ta hasi uso di nos aeropuerto pa bira parti di e solushon. Pasobra tin hopi kos ku ta sosede pasobra nos ta hasi pa e bai robes. Sigur Faina, ku si. danki. Danki pa bo presensia. Éxito, saludo na nos amigo director di, Johnny di, Anderson. Johnny Anderson. Señor Anderson, ku ta un persona ku sigur a gana kurason di hopi hende na Sí. Kòrsou ku su, su manera tambe di, di kompartí. Echt. I na henter e team, na henter e crew, pabien pasobra boso ta hasiendo un bon trabou sigur. Danki, Sigur, danki. sigur. Danki pa e invitashon atrobe, No, German. placer. Danki. Ku mil amor, ku mil Sí. amor. I atrobe ku ora bon tur hende, si bo tin pregunta, reklamo, kiko ku ta, aserka nos via nos Facebook page Curaçao International Airport. Korekto. Yes. Un danki espesial na bosan tambe pa e sintonia i te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou.